Lakhakrip li Korkanthi constituency ke parlo Arlong Buti Saborong pilapen Sona Singarong ke damatwara long delong kahino ajok inuda bangpu delong ke me parpi lapen langroi langkit hejok delong kirubahut bike pen hal langanat klonang no Pinpur pon me Karbianglong ke chingthur piglopusi dipurong supialong ke dotum kaningje tangte pini borpung Arlong Buti ara tumaphan asavet ara da phanta tim Karbianglong pen akirap piun ema Pinilang dam tha inura korte dilong dam bom hut bike pen ke dam bom hut men langanat kluchong lo labang so dilong ke check chot arta ta dolo lapen lang ta ke the pena joksi lapuson kisum chetong nang koklo sitanili tumke laswa dilong le par pip lote dama thai ta belo duk de sita hemrit parai si ki do jok parvek nang koklo lapen kisum ta chetong nang koklo puta hadagara ta tum pen ninje pon Lapen bang so munit ke phobe ka bang nili blok asal hemanat chebang bok bonta kopai ki mejok okprana bang ke misen hang thelang kusi birta de tulo bang so bike ke klo hut RTR bike lapen mobile ta ihung ingbodun neblo tangte pini sarkar pen pilo bang so arong adelong aphan mathabo asi prabjin pen kimisen ingchen adelong nang ke PG aphansi hadagara da tumta Karbianglong Autonomous Council Chairman Raju Tisophan Chuning Ripon lapen alang litum mate tim Karbianglong pen bang sorong phan Prabjin pen nakahomri ki bang je phansi dak ihin nile barat ihin Korkanthi rat dora pet pen Chuning Ripen lapen ningchet piri Koilamati pen Sonjit Pro Karbianglong Live